RVA Tedim Chin Service panin ah tuni lungdamna Lai Siangtho thu tangkona keimah Sia Michael in ah kong nei nuam hi. Tuni i kikupnop lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 6 a neu 7 pan 15 i et ciangin ah bang thu kimu hiam cih leh, khatna ah thungetna tawh kisai Topa Jesu genna, Topa Jesu hong hilhna hi i thungetna zia ding khatna i mu hi. Nihna panin ah bang mu hiam cih leh, midangte mawhna na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna hong maisak ding hi cih thu tuni lungdamna Lai Siangtho sungah Topa Jesu genna i mukhia hi. Tuate sungah a masa penin thunget zia ding cih Topa Jesu genna, Topa Jesu deihna, ei Khristiante in ah Pasian deihna banga nuntak ding, Pasian deihna bang i zuih ding, Topa Jesu hong hilh banga i gamtat ding, i up ding, i zuih ding, i nuntakpih ding pen a thupi penpen hi a, ei deihna bang sangin ah Pasian deihna, Topa Jesu deihna i zuih ding pen i tavuan lianpi hi. Tua hileh Pasian thupha pen tampi tak ngah ding hi hang. Lam man tawn leng, Topa Jesu deihna zui leng, Topa Jesu lungkim lungdam zaw ding hi cih a masa penin ah ka pulak nuam hi. Topa Jesu in ah a tung deuh a neu 5na sungah note in thu na nget uh ciangin ah mi muh theihna kongzing khawng hi ta leh mun tuamtuam ah awngin diangin thu na nget uh ciangin ah note in ah thaman na ngah kei ding hi. Thaman a ngah khin vantung a om na Pa un hong piak ding om nawn lo hi. Tua ahih manin ah thu na nget ciangin ah tua bangin ah mite zak ding, mite theih ding kong lai khawng ah diang gawp awng gawmin ngen kei zaw un la ci. Thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen zaw un. Note in ci a neu 7na sungah thu na nget uh ciangin thunget sau pipi sau deda in ah ngen ngen le ngah deuh cingin ah ngah deuh ning ci-in ah na ngaihsun uh hi. Gentile mite bangin ah khiatna kithei lopi in ah na luilui sawt veipi na ngen ngen kei un ci mawk ahi Topa Jesu. Tua ahih manin ah thu na nget uh ciangin kam nainawng tampi tak ngen leng sau diatduat le awng gawpin in thawn gawp le ngah deuh ning cih bangin ah ngaihsun kei un. Thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un ci-in ah i biak Jesu, i up Jesu, hong gumpa Jesu, Messiah Topa Jesu in ah thungetna zia hong hilh hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen la, na ukna gam hong tung ta hen ci maw. Topa Jesu hong hilh thungetna pen manpha mah. Khristian ten ei deihdan kam nainawng tampi tak ngenin lui gawpin ah a tuamtuam mate i nget sangin ah Topa Jesu hong hilh thungetna ngen le Topa Jesu hong pia ding pa lungkim zaw ding dan hi tawh zong manpha mahmah. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak ta hen ci-in ah Pasian min siangtho kithangzat lo in ah mi tampi takin ah a zahtak nading ngen ding ci mawk hi. Nihna, na ukna gam hong tung ta hen, na gam hong tung ta hen. Pasian pen ki-itna ahih manin ah i lungsim ah Pasian Jesu hong omin Pasian gam hong tung leh itna, itna hangin ah mawhna kimaisaknate le kiniamkhiatna, lungduaina, migitna, hehpihna cihte Galatia kha lian 5na sungah sawltak Paul uh, mi siangtho Paul genvah bangin ah tampi hong om ding a, tua pen innkuan sungah khat ciat in ah tua bang Pasian gam hong tung in ah Jesu ei sung ciat a om in ah i sungah Pasian gam hong tung leh innkuan enhuai, innkuan nuamsa, leitung mahmah thupha a ngah innkuan, a khangto innkuante hi dia. Leitung thu kha thu ah mite it, mite muan, mite zahtak, thupha a kizekna in suak ding, Pasian tate kisuak ding hi. Tua ahih manin ah tua mah bang i pawlpi sung, i khua sung, i minam sungah Pasian gam, i Zogam sungah hong tung ta zen leh pen ki-it in khat le khat kihehpih in, khat le khat mawhna kimaisak in, khat le khat in ah a genthei a cimawhte kihuh in ah a hoih dingte, thupha ngahte lamsangin hi lehang, khut khat tawi khe khat khai bangin i pu i pate gen bangin na semkhawm in, nekhawm, dawnkhawm, semkhawm leng pen i Zogam ah Pasian gam hong tung leh Pasian gam bek kisap nang nop lua mahmah ding a, gamdang mite i lunggulh gam hong suak dingin ah thupha a ngah minam Zomite i kihi ding a, a pal lun Zogam kisuak ding. Tua ahih manin ah hih thungetna pen bangzah ta manpha hiam cih leh na gam hong tung ta hen, Pasian gam hong tung leh bangzah ta i dah nuam ding hiam? I gam sung nuam ding hiam? Pasian ki-itna ahih manin tua thungetna pen manpha mah. Topa Jesu in ah a min siangtho thangza lo ding, a min siangtho zahtak ding. Halleluiah cih khawng kammal i zat takteh, ciamnuih khawng gen in ah mipi cimphawnna khawng a halleluiah ci lo ding. I lungsim takpi tawh Topa lungdam mah sing, nong itna nong piak thupha hangin kei leltak nong phawk tham, kei le ka innkuanpihte in bang hi lel hiam, lungdam sing Topa, halleluiah cih bangin ah zang ding hi ci. Tua lo cimphawnna khawng, zawlthu khawng gen in ah halleluiah cih khawng Pasian min phatna a sang penpen hi a, tuate khawng nangawn zong i zat loh ding. Pasian in ah ei ngetna Pasian in ah hong piak ding thupha i ngah nop leh cih pen tuni Topa Jesu in hong gen hi. Tua ahih manin ah na ukna Pasian gam, the kingdom of God, Pasian gam hong tung leh pen bangzah ta in ah tuni in ah eite in ah nuamsa ding hiam ci-in ah Topa Jesu hong hilhna thungetna pen thupi ka sa mahmah hi. Tua khit ciangin ah nisim a ka khamkhop ding an hong pia in cih khawng, ei an le tui tawh buai, zing ciang thai ciang bang dawn ding cin leitung nate tawh buai lo in ah Topa tungah thu ngen, amah muangin hoihtakin thanuamin na sem in ah kikhualin itna nei lehang Pasian in ah pen eite i kitangsamsak lo in ah thupha lianpi leitung tungah Topa Pasian hong pia ding. Vana leng vasate nangawn in zong sal nei lo, ahi hangin ah an duh in si lo hi. Ci ahih manin ah ei mihingte a manpha mahmah Topa in hong sik ding hi mawk hi. Topa Jesu hong hilh thungetna pen bangzah thupi hiam? Zetna lianpi tawh hong kipelhsak in cih zong, zetna lianpi tawh i thuak loh nading, i thuak zawh loh ding, zetna lianpi tawh i kipelh theih nading thu ngen un. Topa Jesu hong hilh tampi tak om hi. Tuate a nihna in ah bang hiam cih leh Mate khanlian 6-na sungah i et takteh a neu 14 a tawpna 15-te sungah bang gen hiam cih leh, note in ah mite mawhna na maisak uh leh a mai hi ding. Note in mite mawhna na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna pen hong maisak ding hi. Na maisak kei uh leh vantunga om na Pa un ah note mawhna hong maisak lo ding ci ciangah, hih pen a thupi mahmah hi. Ei Khristiante adingin ah mawh kimaisakna pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin i biakpiaknate, i thungetnate, i lungdam koh biakpiaknate ahi zong, a i sepnate Topa in a siangtho a namtui in hong sangin a lungkim nading, hong san nadingin ah i lawmte mawhnate, mite mawhna, ei tungah mawhnate i maisak takpi leh Jesu in ei mawhnate hong maisak ding a, ei siangtho i hih manin i lunggulh thuphate hong pia ding hi cih tuni Lai Siangtho sungah teltakin kimu hi. Tua ahih manin ah ei Khristian Pasian tate adingin a thupi penpen ah ngaihsunsun leng mawh kimaisakna thupi hi. Tua thupi ahih manin Topa Jesu in mawh kimaisakna panin ah kilemna, kipumkhatna, unity cih kisuak thei bek ahih manin Khristiante khempeuh, Pasian ta khempeuh tunin Jesu pumpi a suak dingin mi siangtho Paul in ah Korintu masa a khanlian 10 a neu 17 a gen mah bangin ah Khristiante khempeuh pumkhat i suah theih nading ahi zong, Pasian tawh i kilem nading ahi zongin ah siampite tung panin ah mawh maisak theihna titan a piak banah mimal tungah khat le khat 77 vei Topa Jesu in ah na kip na maisak un, maisak tawntung un a cih mah bangin ah khat le khat mawh kimaisakna pen thupi mahmah hi. Ahi hangin ah a taktakin haksa mahmah hi. I tungah hong mawh hong khial khat pen i maisak ding pen baih lo hi. Tua a baih lo mah, a haksa mah i maisak ciang vantungah hong Pa in ei mawhnate a haksa mahmah, a lian mahmah i mawhnate hong maisak ding a, i nget ahi i lunggulh thupha, i kitangsap thuphate Jesu in hong pia ding a, ei pen thupha a ngah innkuan, thupha a ngah enhuai innkuan, Pasian tate, thupha ngah Zomite, thupha ngah Pasian tate i hi ding hi cih pen tuni Lai Siangtho tungtawnin ah Topa Jesu kammal tungtawnin ah i kihanthawn nuam hi. Pasian gam ei mimal khat ciat tungah hong tungin, Pasian gam i innkuan sungah hong tungin, Pasian gam i Zogam sungah hong tungin, i Zogam hong pallun theihna dingin Topa in, Topa Jesu kammal tawh kituak in ah i tan ciat a za a ngai mimal khat ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi.